Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Uya ang bareta sa oras na ini. Sarungkin si anyos na aking lalaki na taga Daraga Albay ang panibagong biktima kan improvised cannon o boga na sa iyang pinaputok na naging kausa kan pagkairido kan sa iyang takyag. Ang nasabing biktima ang pinagdara asin pinagbulong sa Bicol Regional Hospital and Medical Center duman sa Albay. Sa kabilugan may tulunang biktima nin boga asin saro anquity. Padagos pa sa mga pareta, padagos na pinagahanap kan City Social Welfare and Development Office ang mentally challenged na babaeng nagdaklag ning gapo asin aksident ning tinamaan ang sarong aking babae na taga Barangay Concepcion Pequeña, Syudad ning Naga. Susog kay Miss Annabel Vargas, City Social Welfare and Development Officer. May pagduda sindang nagpupuli man lang sa indang residensya ang babaeng may diferensya sa pag-iisip kung kaya daininda nahahanap sa indang pagrekorida sa sentro kang Naga. Mientras tanto, pinagtabangan man subuot kan sa indang opisina ang pamilya kan Aki na makabakal kang kinakaipuhan na bulong. Nagrekorida na kami ng perang aldaw, di ay may pa na nakukuha. So iniisip mi baka pagkakabanggi nag-uuli man sana sa lugar ninda kasi medyo harani man sana sa Naga ang lugar actually. Pero baka siyang taga Naga, taga Luwasing Naga, pero baka pag-aldaw yaon siya sa sentro. So perang aldaw na po kami naglibot sa sentro, di ay siya nakuha. Yan ang mga bareta sa oras na ini. Permisa na mag-antabay sa GNN TV 48 Naga para sa iba pang mga bareta. Ako po si Mark Mendoza. Diyos mabalos kang sa indong pagantabay.